بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бокьараб цо халкъ босаниги, хас гьабун цо чи восаниги, гьезде тӀаде цо иш бачӀараб мехалъ, яги гьел цо ишалде гъорлъе ккараб мехалъ, гьеб ишалъулъ гьезул ритӀун ккеги, мекъса ккеги гӀемерисеб аслияб къагӀидалда бараб букӀуна. Гьеб ишалъулъ лъайги бугеб, бажариги бугел чагӀазухъ гьел гӀенеккула ругели гьечӀели, гьезда гьел нахърилълъунелищ, нахърилълъунарелищ? Гьеб нилъеда цо кутакалда пикру гьабичӀониги бичӀчӀунеб жо буго. Якъингоги гьеб бичӀчӀине ккани, нилъ бегьула тарихалде раккизе, цебе араб, ккараб таралде раккизе, цересел умматал рукӀа, халкъал рукӀа, жиде-жидер заманалда рукӀарал лъай бугел церехъабада нахърилълъаразул щиб ккараб, нахърилълъинчӀогон гьезде данде рахъаразул щиб ккараб. Гьелдасан цинги дарсги босе. Гьеб тарихалде раккиялъулъ кӀудияб пайда букӀуна бокьарав инсанасе. Гьелде тӀоритӀелги гьабула Къуръаналдаги ТӀадегӀанав Аллагьас гӀемерал цересел умматазул аварагзабазул къисаби рехсон рукӀин. Жеги гӀалимзабаца абулеб буго, Къуръаналда аслияб къагӀидалда бицун бугила лъабго жоялъул. Цо Аллагьасда иман лъеялъул, кӀиаблеб бугони шаргӀиял ахӀкамазул, лъабаблебги аварагзабазул къисабазул. Нилъецаги гьелдасан мисал босун цо кӀиго къиса бицина цебесеб рукӀарал умматазул, гьезда цере рукӀарал гьезул церехъаби, гьезда гьел нахърилълъинчӀелъул, гьезухъ гьел гӀенеккичӀелъул, гьезие ккарабги, гьелдасан дарс босиги. Нилъеда лъала рукӀана аварагзаби гӀемерал. Гьезул киналгоги рукӀинчӀо кинабго дуниялалде ритӀарал. Гьезул рукӀана цо хасаб бакӀалъе ритӀарал. Цо росугӀанасеб бакӀ букӀа, цо нилъерго мисалалда абуни, цо районгӀанасеб бакӀ букӀа, гьединаб бакӀалъ ругел цо гӀадамал къосинеги къосун, гьел цо тӀоритӀизе гьение ритӀулелги рукӀана аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам. Гьединал цо халкъ букӀуна Йеменалъул ракьалда. Гьел рукӀуна, гьеб заман буго НухӀ аварагасда, гӀалайгьиссалам, хадуб заман, жеги Ибрагьим аварагасде щвечӀеб, гьеб гьоркьоб бакӀ. Гьеб Йеменалъул ракьалда рукӀуна цо халкъ, цӀакъ къабихӀал пишаби гьаризеги журарал, динул исламги рехун тарал, хъанчазе лагълъи гьабизеги жидеца байбихьарал. Гьел рукӀуна кутакалда къуватал, рорхатал, цо гьединаб къабила букӀуна гьеб. Аллагьас цо гьедагӀан чӀахӀиял къавм бижунгоцин букӀун батиларо. Бищун къокъав вукӀанила гьезда гьоркьов, борхалъи гьесул 30 метралде бахуна. Бищун къокъав. Гьелда рекъараб къуватги букӀинарищха? Цинги холелги рукӀунечӀо гьел, цо 100 сонал жанив цо чи хвани гурун. Гьединаб къавм букӀуна, ГӀадилан абун цӀарги бугел. Гьел цинги зулму гьабизе журала. Гъоб жидерго бугеб къуваталде, божилъиялда сверухъ ругезе зулму гьабун, хъанчазе лагълъи гьабун, гьедилан квешаб гӀамалалда рукӀуна. Аллагьас цинги гьезухъе витӀула Гьуд авараг, гӀалайгьиссалам. Гьесги гьезие 70 соналъ дагӀват гьабула, диналде ахӀула. Амма гьез гьевги санде гьавуларо, гьесухъги гӀенеккуларо. Цинги Гьуд аварагас, гӀалайгьиссалам, дугӀа гьабула гьезул руччаби лъимер гьабизе кӀоларел лъугӀайгилан. Гьедилан цо сонал жаниб гьезул цониги лъимер бижунаро. Хадубги Аллагьас гьезде тӀаде 7 соналъ ракъдаллъи биччала. Гьелъги гьезул ращдал хвезе гьарула. Цинги гьеб заманалда букӀуна бусурбаназулги капуразулги гӀадат букӀуна Маккаялде ун, гьениб дугӀа гьабулел, Аллагьасде гьарулелха цо гӀакъуба-къварилъи бачӀиндал тӀаса босейин абун. Цинги цо къокъаги гӀуцӀун гьаз гъов ритӀула доре Маккаялде. Доре щвараб мехалъ, дозда бихьула зодиб лъабго накӀкӀ, багӀарабги, хъахӀабги, чӀегӀерабги. Зодисан гьаракьги бачӀуна гьазде, бокьараб гьезулъа бищейин абун. Гьазги цӀад гьаризе ун вугел чагӀилъа ракъдаллъиги ккун, добаса бищула чӀегӀераб. Обычно цӀад балелде цебе чӀегӀераб букӀунелъулха накӀкӀ. Гьазда бихьула цинги гьоб накӀкӀ, жидерго доб Йеменалъул рахъалдехун ина. Дора ругел гӀадамалги дозул къавмалъул рохула, гьанчи жидее цӀад букӀинехайин абун. Амма Аллагьас долдалъун дозде добго щинаб мехалъ Гьуд аварагасул насихӀатги доз къабул гьабичӀелъул, дозде тӀаде кутакаб гьури, кутакаб, гӀурус мацӀалда абуни ураган, кӀудияб гъозде тӀаде гъоло. КигӀан додан рорхатал къуватал рукӀаниги, вахъун чӀода чиги толаро дозул, дозул рукъзалги рихх-риххула. Амма хвезеги гьарула рукӀунаро дол. Доб гӀазабалда дол кквезе, хвезеги толаро Аллагьас дол. Гьедилан 7 сордоялъги 8 къоялъги гьадаб гӀазабалда рукӀуна, тӀаде гьелда хадуб Аллагьас ганчӀил цӀадги базе гьабула дозда. Долда гъоркьги жеги хвезеги толаро гӀакъубаялда, угьдиялда дора рукӀине. Амма иман лъуразе, дов жедер цевехъанасда, аварагасда, гӀалайгьиссалам, нахърилълъаразе гъозда гьоркьор ругониги щибниги зарал ккечӀо. Дол сах-саламатго хутӀана. Дол Маккаялде цӀад гьаризе ун букӀараб доб гьитӀинаб къокъа хутӀизан доб къавмалъулги киналго хвана. Дозе доб балагь тӀаде бачӀиналъулги, дозе додинаб жо ккеялъулги нилъеда бихьула буго, аслияб сабаб ккана дол жедедаго цевехъан, жидер авараг досда дол нахърилълъинчӀолъи, досухъ дол гӀенеккичӀолъи. Гьезда хадуб гьеб ракьалде тӀаде рачӀуна Самуд абун цо къавм. Цинги Аллагьас гьениб гьезие гӀатӀилъиги кьола, ризкъиги кьола, цинги берцинаб гӀумруялда рукӀунел гьенир. Гьаз цинги рала жедего нохъаби. Гьазда лъалелъул доба букӀараб, гьазда цебе букӀараб ГӀад абураб къавм гьороца дозие абун бугеб зарал. Додинабго гьури бачӀанигийила абун, гьаз нохъабиги ран, гьалъ жал цӀунилинги абун рукӀунал. Дозда ккун букӀуна ракӀалде доб гьурийин бугеб, доб аслияб зарал абулеб жо. Хадурги гьелги бечелъизеги бечелъун, хадур гьелги къосуна, хъанчазе лагълъи гьабизе лъугьуна, цинги бацӀцӀадаб динги рехун тола гьезги. Гьезухъеги витӀула Аллагьас авараг, СалихӀ авараг, гӀалайгьиссалам. Гьесги ахӀула гьел бацӀцӀадаб диналде, цохӀо Аллагьасе лагълъи гьабизе 70 соналъ. Гьезги гьев къабул гьавуларо, гьесухъ гӀенеккуларо ва нахърилълъунаро. Хадуб гьезиеги, гьезулги Аллагьас руччаби лъимер гьабизе кӀоларел лъугьинарула, хӀатта гьезул гъутӀбицин ракъвала гьеб заманалда. Доб берада бихьула бугониги, дос бицунеб битӀараб букӀинги, дос бицухъе ккола букӀинги, амма гъосда нахърилълъине кӀоларо гъозда, гъоб жедерго бугеб чӀухӀиялъги, хӀасадалъги, къосиналъги. ХӀатта гъоз хӀукму гьабула гъосде гъов чӀвазе, авараг, СалихӀ авараг, гӀалайгьиссалам. Гъозухъа тӀурун цо нохъинив вахчула дов, дова цинги Аллагьас кьижун ккезавула. 40 сон бала дос дова. Цинги вахъараб мехалъ нахъеги уна гъов гъозие дагӀват гьабизе. Араб мехалъ, дос дол Аллагьасул нухалде ахӀулеб мехалъ, дозул дол хъанчал рукӀинарищха гьанир доралъун? Гьадав гъов кӀалъалеб мехалъ, гъосул диналде ахӀулаго, дозул хъанчал гъенолел рукӀун руго дораса. Чиго вачӀого гьадинго гъенолел рукӀун руго. Додин баянаб къагӀидалда бихьула бугониги, досда нахърилълъине кӀола букӀунаро дозда. Хадубги доз абула, шартӀ лъола досие, жидеца иман лъезе бугила, цо кьуруялда жанисан вараниги лъутӀинчӀги дуца бачӀине гьабуни. Гьединаб шартӀ лъола дос. Досги лъола дозе данде шартӀ, нужеца гьезие зарал гьабизе бегьуларинан. гьабунгутӀиялъул шартӀ лъола. Долги разилъула гъодинги гьабун, СалихӀ аварагас, гӀалайгьиссалам, кӀиго ракагӀаталъул какги бан, дугӀаги гьабун, Адам аварагасухъанго бачӀинаб бугеб цо гӀанса босун кӀутӀула гъоб кьуралда. Цинги гъоба жанисан бачӀуна вараниги гъолъул тӀинчӀги. БачӀинахъего доб вараниялъги абула: «Ла илагьа иллаллагь, СалихӀ Расулуллагь». Ай, нугӀлъи абула дов СалихӀ авараг вукӀиналъе. Цинги доб мугӀжизат бихьарал дол гӀадамал гӀемерисеца доз иман лъола. Иманги лъола, тӀоцеве дозул цевехъанасги лъола. Цинги цоги доз хӀукму гьабула, доб варани букӀуна кӀудияб вараниха, долъул размерал, лага долъул кӀудияб букӀуна. Цинги дозул цо лъине къолеб бакӀ букӀуна, лъее унеб бакӀха. Доб кӀибикьизе, цо къо вараниялъеги долъул тӀинчӀалъеги, цо къо хутӀаразе. Гьедилан хӀукмуги гьабун, берциланго рукӀуна, щияб къоялъ гӀалахалде ун кванан бачӀун, бачӀинахъе росулъ щиязул кӀалтӀе ун, щивас бечӀчӀун, киназего гӀураб рахьги кьола доб вараниялъ, гьададин берциланго рукӀуна. Амма нилъеда тарихалдасан лъала, бокьараб заманалдаги бокьараб бакӀалъги цо жо лъикӀ инаб бугеб мехалъ, камуларо хӀасад, рекӀел хъублъи рекӀелъ ругел мунафикъзаби. Кинин жедеца гьеб толеб берциланго инейилан абун. Гьединал чагӀи нилъеда тарихалде балагьани, жакъа къоялъ балагьаниги кирго рихьулаха рукӀуна гьединал чагӀи. Гьеб къавмалдасаги гьеб Самудалъул цо чӀужугӀаданалъ байбихьиги гьабун, цинги цадахъ чагӀиги ракӀарун мунафикъзаби дандбала доб варани чӀвазе. Дандги бан доз тӀаделъун чӀвалаха доб. ЧӀвазеги чӀван, долъул тӀинчӀ кквезе дозда кӀоларо, доб тӀуризеги тӀурун, доб жалго раккара доб кьурулъ лъеуна гъоб тӀинчӀ. Гьедилан чӀван доб варанигун, долъул гьанги кванала доз, анчи кеб гьоркьалда рукӀинарищха? Доб бихьарав СалихӀ авараг, гӀалайгьиссалам, цӀакъ пашманлъула, дос лъазабула дозда дозие букӀинебги гӀазаб. Дос кьола дозие лъабго къоги, гьеб лъабго къоялъан чара гьечӀого нужеде гӀазаб бачӀине буго, гьелъул гӀаламаталги рицуна. КӀиялеб къоялъго радал доб вараниялъул гьан кванарал дол гӀадамазда ратула жедерго гьурмал багӀарлъун. КӀиялеб къоялъ тӀогьиллъула дозул гьурмал. Лъабаблеб къоялъ чӀегӀерлъула. Дозда бичӀчӀуна, дол гӀаламатал рицун рукӀуна дозие СалихӀ аварагас, гӀалайгьиссалам. Дозда бичӀчӀуна кколабги жоги чара гьечӀого нанчо балагьги бачӀинаб букӀин, гьагъадин бичӀчӀаниги, нахъеги хӀукму гьабула цо хвелелдеги СалихӀ авараг, гӀалайгьиссалам, чӀвазе. Амма гьелда цеве Аллагьас амру гьабун, иман лъурал гӀадамалгун довехун Палестиналъул ракьалде гочун вукӀуна дов. Цинги ункъаблеб къоялъ жедего ккезебги бичӀчӀун, жедецаго жедедаго мусруги бан, регун чӀола дол. Анчи цо кисандаго балагь бачӀинел амуха. Ракьулъандаго бачӀине буго, зудисанда бачӀине бугойилан. Цо заманалсан цинги кутакаб гъугъадиги бахъун гьелъул гьаракьалъ ракӀалги кьватӀун хола гьел. Цинги СалихӀ аварагги, гӀалайгьиссалам, Маккаялдеги гочун, 140 сон бугел мехалъ гьенив накълулъула. Гьенибги нилъеда бихьула загьирал, баянал далилал дов цевехъанас рачуна ругониги, рихьизарула ругониги, досда нахърилълъинчӀолъиялъ, досухъ гӀенеккичӀолъиялъ дозие ккараб балагь. Нилъер умматалъе Аллагьас гьаб дуниялдаго гьединал гӀазабал гьарула гьечӀо. Нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хиралъиялъе гӀоло бугеб жо буго гьеб. Аллагьасе шукру буго гьелъухъ. Цинги, амма нилъерго заманалда ругел церехъабазда нахърилълъиналдаса нахърилълъи нилъеда тӀасаги унароха. Нилъ мисал босе дов цебе ккаралъухъ балагьула. Дозие гьаб дуниялдаги, доб дуниялдаги гьабуниги, нилъецаги АхираталдагӀаги жаваб кьечӀогун борчӀизе гьечӀелъухъо, церехъабада нахърилълъинчӀони. Щайгъуб нахърилълъине кколеб? Цо ишалъул, цо направлениялда цо чи цевехъан толаро, гъосул гъолъие пагьмуги, бичӀчӀиги, лъайги гьечӀони. Гьединан нилъеда бихьана, берда цебе, дагьаб цебегӀан, нилъер гъоб унти, гьаб унти байбихьараб мехалъ, 2019-абилеб соналъ, байбихьудасанго врачаца гӀемер абула букӀараб мехалъ, цӀодорлъи гьабе, гьеб кутакалда зарал бугеб унти буго гьеб. Гъоз гъоб зудиса босун гурелъул абулеб. Гъоз жедерго гъоб медициналъул рахъалъ гӀемераб жо лъалел чагӀилъа рукӀуна, цере-цере история человечества рукӀаралъул гъодинал жал. ГӀемерав чияс санде аричӀо, гӀенеккичӀо. Цинги нилъеда рихьана гӀемерал чагӀи, нилъедасаги ана хваралщиназул мунагьалги чураги, гӀемерав чи унтичӀонги хутӀичӀо, хӀатта жеги границабиги къана, исламалъул рукнулъунги хӀеж гьабизеги щвечӀо, цинги гьединаб жо бихьана нилъеда. Цинги байбихьудаго, доб агьлуялъул дол церехъабахъ нилъ гӀенеккарани, гӀемераб жоялса цӀунизе рес букӀаралъул. Гьединго диниял церехъабиги нилъер рукӀунел, гьезухъги гӀенеккани, гьезда нахъги рилълъунел ругони, тарихалдаги балагьани, щиб нухда рукӀарал цере-цересел чӀахӀи-чӀахӀиял бищун гӀелму бугел гӀалимзаби, гӀемераб гӀолилаб кьерги къосинчӀогон, къосарал фиркъабаде ккечӀогон рорчӀула. Дол чӀахӀиял гӀалимзабиги лъай бугелги, жакъа къоялъ ругелги, щиб динияб нухда ругел. Гьелъул пикру гьабуни, гьеб хал гьабуни, гьелъул хвасарлъи буго. Ахир гьабун Къуръаналъул аят цӀалила. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: лъай бугелги, лъай гьечӀелги ращад рукӀунелищила жидер даражалъулъ? Ай, рукӀунарила гъол ращад, цохӀого чагӀи гӀадин рукӀунарила гъол. إنما يتذكر أولو الألباب. Гьеб пикру гьабун, гьеб гьедин ращад гьел гьечӀеблъи, гӀакълу бугел чагӀада гьеб бичӀчӀунила. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъерго церехъабаца абураб гьабизе, гьез малъараб къабул гьабизе, гьезда нахърилълъине. والحمد لله رب العالمين.